Ini yang penting. Ini katakan. Nah, biar mau. Nah, unboxing. Kalau ada kerusakan kan kalau diklaim, ya harus gitu. Bila kerja video kan kalau diklaim, kayak ini gitu bila nuker online. Jadi pas unboxingnya harus di video. Apa nih? Bisa aja main. Apa namanya? Yang tunggal. Oh iya. Ya, kalau gambaran saja nyonya. Ayo udah deh. Iyalah. Itu enggak. Metal kotakan gue. Wah, mantep ya. Asli Roma Irama nih. Main kami belajar anak-anak bisa apa? Pelajari kok tay. Oh, mbahnya anak ini letak kan aja mudah gitu. Setengah Agak. setengah aja kan? Yang 4 juta emang anaknya asalnya 3 juta. Kalau payu lagi kan? Promo. Ada yang namanya yang di atas. Promo yang mana? Ini mereknya mahal lah. Emang mana? Sama Oh. gini. Coba Langsung tes lah. Ini di video lah. Beda anunya. Dia harus ini. Buat tay. Cas dulu, cas. Nah, Cas dulu. udah Lalu. Kait lah. bayar. Apa nih? Udah lah. Terus dimatiin. Ini ada listriknya paling.